Bakal ta toys? I said, wa pa ka pakaikampangan ko ba? Hindi mo ko pakaikampangan ni kaman. Kamay mo mali pakaikampangan. Papay kita nga, wala man pakaikamang ka. Ampangan. Wala pa ko kabakal imo hampangan. Toys. Pag mauli si Papa diha, bakal ta hampangan ha. Isa o dalawa? Isa lang? Isa ka toys? Ano to daw? Isa ka toys o dalawa? Isa lang ka toys. Alam? Isa lang ka toys. Sa uto. Hindi to? May tuya. Miyan kuya daw to. To. Kuya and you. Baka makatapat. Opo. Opo daw. Ako lang daw maingon. Ako lang daw masing nga opo. Apil pa din si kuya nga tigulang naman si kuya. Ilang baklang toys. Okay, toys. Kuya naman siya. Big boy naman si kuya. Because you multiply. Asa boy. Kuan lang kay kuya. Pusil-pusil. Wala pa ko may pusay-pusay. Toy gun. Toygan. Tudan, ay magbuti nagbubutan ni Twitch. Love you na kay Papa. We love you. Love you na Love you na. Agay! Love you na kay Papa. Uy! Love you na. Love you na kay Baklan ka toys. Love you na kay baklang ka na kong toys. Ikaw humble very. Oh, love you pa. I already see that before. No. You said again. You see again to me. I already see it before na. Ay, dugo ya bata. Na istorya na niya I love you, balik-balikon mo.